Brigadier General Dura Mabwa Muhindo owabaireho omukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Kasese agambire ebi obu abaire nagambaho n'abarikwebembera okurondera NRM akaruuru ababaire bari ahari St James Mugete Church of Uganda omu gomborora eya Kitabu. And we shall make it. Omunja tuli Kisinga, same message. Mwale tuli Emungunyu, same message. Tukonze constituency eno yino muki mwabutumwa. Brigadier Mawa ayongiire yaagira ngu omu myaka erikurenga 20, eishaza eri ribaire riri ahansi y'obwebembezi bw'ekibiina kya FDC kandi ayongiire yaashaba ngu okuta amaani omu kibiina kya NRM n'okukiheereza obushagiki nikiza kwongyera omu ntunguuka y'amagara hamwe n'enguuto. Ken Libya ine biri bati nga supportinga flag bearer kundibwe nkonde bagwire tuli mwa operation room tukapanga olonge ahiritsukiribwa ha twamaiso tingatoto wakatoka independent yaka independence yaka kundibwa aho kulebelya tukanelungulaho. Omu muringo nigwo gumwe, Monday Rude flag bearer ahabwa Bukonzo East arashoboreire ngu omu meezi g'okubanza 6 naaza kureeba ngu yashakira ishaza eri motoka ya ambulensi kandi ku akubahirwa omugisha gw'okwebembera ekicweka nikyo kimwe naaza kureeba ngu yayongyera aha by'amagara. Ngendeleta emotoka eye government eyabakoleramu ambulance eye Bukonzo East inekwe namba ye government iyenyomoto we government inauto driver we government abataka sibya bakabyakosha sente bakakutoloka omubatsi ekitu kikikola nomwakishale nanahwa nibye ekicyanguhire erikikache kikaika ku bandu bebe. Bamwe abejumbire omushomo ogu ogw'okurondera NRM akaruru bagambire ebi gavumenti eine kukora omu kicweka eki baba nibenda entunguuka ebirimu nk'okuheereza abakazi hamwe n'eminyeeto emirimo, okukora aha nguuto, okwongyera eby'obwegyese omu kicweka hamwe n'okukwatiraho eminyeeto. Ekyangaleka munawiri twasinga lyereminyerera ebitsibu by'abantu ababirisoma, abantu ababiritunga emibiri babiri byaho eribisi bawuthe emubiri nekikaleka iwalhangira ibakahangahanga omu opposition bakaghenda omwa bindi byama kundi sibawuthe emubiri sibawuthe kikabawathikaya munabwire bamathunga omubiri kikandithuwathikya eribya bakahamba a nethu thwamanza government. Bakarenovinga amasukuru eriwanyawo neryo environment y'abaana bakasoma be primary especially ikuwana aneshe sukuru eshathuwithe ngesya masinia sukuru ibiri Kitabo haima ne St Jude High School esyo sukuru bukasaba thushenga government yasithwala. Orukiiko oru rwetabirwemu ba chairperson ba NRM aha magomborora ab'emirika hamwe n'ab'ebyaro omuri Bukonzo East nka tiimu y'okurondera NRM akaruuru kandi ekigyendererwa kyarwo n'okureeba ngu baheereza NRM obushagiki bw'amaani ekirareetwaho entunguuka omu kicweka eki. Gashakwamate Isaac habwa Tayari West.